Nilhah pha nam mite ho. Jan hi date 29, All India Zo United Nationwide Rally bol ding kiti chu keiho Tamil Nadu a um Chennai khopi a um eimi hon jong, Kuki Zo chaten jong, kajo chan ven pan kala uvin, ahinla vangsetpi ti daham. Chunga pan go ha ju sa behseh jeh in, dei bangin mi katam jou tapouvin, hijongle lamkai ho thupeh chu kahin jui thotho uvin, program chu ana lolhing maimai e ti chu kahin phong e. Maimai kiti le chu nei musit maithei ahin na. Iti sei daham, amun a chu go ahat behseh jeh a chu mi ahung thei lou, ahung thei ho jong, ahung dilai ho jong mi hung thei talou ahin, hijongle ngailut vetsahna chu khamkham a KSO lang hen lang ZYA lang jongle kakithokhom uva hitia chu kana bol u ahi. We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! We want separate administration! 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 We want justice! We want justice! Justice! We want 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 justice! Hello, sopite ho. Tuni kho hin All India Kuki chate, Kuki Zo chate umna jouse a rally bol ding kiti chu, tua hi khatvei dinga Chennai eimi hon kajo u ahitan. Dei bangin imacha kabol thei tapouvin, go le dai ajuh jeh in, go ima ajuh jeh in, dei bangin chelha thei tapon. Hijongle khamkham in kahin bol uve.